Arkadaşlar selamünaleyküm. X541 UV laptopa SSD takacağız. Laptopumuzu kapatmayı unuttuk. Ben şimdi bütün vidalarını söktüm. Şimdi laptopu bir çevirelim şöyle. Bu laptopun menteşe yuvalarını da gevşetmiştik biz. Şimdi bir kapatalım bilgisayarı. Şimdi 256 GB SSD takacağız. Müşterimiz performansından şikayetçi bilgisayarın. Şöyle basılı tutalım. Öyle kapansın. Evet. Kapandı. Şimdi üst kasayı şöyle ayıralım. İçerisinde normal disk var. Şimdi bakıyoruz. Tek elimde telefonla video çekmek biraz zor oluyor. Klavyesini daha önceden değiştirmiştik biz. Şu şekilde. Evet. Bir de termal bakım da yapalım buna aynı zamanda. Toshiba diskimizi sökelim. Gördüğünüz gibi diskimizi aldık. Şimdi diski takayım ben arkadaşlar. Bundan sonraki işlemler zaten biliyorsunuz. Bu bilgisayarda arkadaşlar temizlik yaparken bataryayı mutlaka sökün. Bataryayı sökmek için şuradaki vidaları, yani bütün vidaları alın. Ardından şuradan bir plastik malzemeyle bataryayı kaldırıp şöyle hafif çevirip alıyorsunuz. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok. Kanalımıza abone olarak bana destek olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.